කොළඹ මහජන පුස්තකාලය සහ ගොනවිස්ටා ශාඛා පුස්තකාලයේ එක්ක සංවිධානය කරන නත්තල් පෙරේ සංගීත ප්‍රසංගයේ සමයි ඔබ මේ සැම එක්ව සිටින්නේ අපේ කොළඹ මහජන පුස්තකාලයේ ප්‍රධාන පුස්තකාලය අධිපතිතුමිය වර්ණී ගංගවඩාරච්චි මහත්මිය ඒ වගේම නියෝජ්‍ය ප්‍රධාන පුස්තකාලය අධිපතිතුමිය ඉන්දායිල පෙරම මහත්මිය සහ ශාඛා අධීක්ෂණ නිලධාරීතුමන් ශාන්ත ගම්මන් පිළ මහත්මා ඉතාමත්ම ආදරයෙන් ගෞරවයෙන් පිළිගනු ලබනවා ඒ වගේම අපේ සහෝදර පුස්තකාල කාර්ය මණ්ඩලයේ සියලුම දෙනා ඉතාමත්ම සෙනෙහසින් පිළිගනු ලබනවා මේ වැඩසටහනට එහෙමනම් දෙවියන් වහන්සේගේ පණිවිඩය ප්‍රේමය ආදරය සාමය නත්තල වෙනුවෙන් උදා වෙන මේ සුබ මොහොතේ අපි එහෙමනම් බොනවිස්තා ශාඛා පුස්තකාලයේ ඉඳලා මේ නත්තල් කැරොල් ප්‍රසංගය ඔබ වෙත ගෙන එන්නේ එහෙමනම් ඒ ප්‍රසංගයේ රසවින්දෙන්නට ඔබ සැමට කරන ගෞරවනීය ඇරයුමයි මේ Thank you.
Thank you.
Ettama api miuru Carol prasangayak narambuwa saha ehuwa api edura inda wenna athi apita shabda ne hondin nathi unath huru purudu Carol geetha kihipayama rasawindinata avasthawa labuna e oba siyalu denata visheshayen daruwanta stutiwanta wenawa e wagema e sangvidhanaya kala Kolam Mahajan Pustakale Lamanche Pustakale Adipathime e wage ma Bonavista Shakave Pustakale Adipathimeyata mama visheshayen stutiwanta wenawa. Kohonamuth Nattala kiyanne api hamoma jati agamak bhedayan nathuwa hamoma samarana utsavayak medana bahutarayak bauddha wenna athi namuth api hamoma kemathi Nattala udawa wenawata. E dawasa santosen ma hitanne naha daya gewal wala gihin ඒක සතුටින් සමරන දවසක් ශ්‍රී ලංකා වාසී හැමෝම සතුටින් සමරනවා ඒ වෙනුවෙන් ඒ වගේම ජේසු සමිඳාගේ උපත වෙනුවෙන් ඔබ සැම මේ උපත සමරලා මේ කරපු ප්‍රසංගය ඇතරම අඳුම අවම කෙටි කාලයක් ඇතුළත පුහුණු වෙලා කළ මේ ප්‍රසංගය අතිවිශිෂ්ටයි මං හිතන්නේ ලබන උද අපිට මේ වඩා ඉඩකඩක හොඳ ඉලිමහනේ අද සහභාගී වෙලා ප්‍රසංගය පැවැත්වීමට හැකියි කියලා අපි හිතනවා කෙසේ නමුත් පුස්තකාලයක් විදිහට මේ වගේ සංස්කෘතික ලක්ෂණ සංස්කෘතියට දාය සංස්කෘතිමය ආයතනයක් ඒකට දායක වෙන මේ වගේ වෙනස් වෙනස් සංස්කෘති වල Ah,
Pustakale digata masa bukan deh, bagaimana sama pustakale istilah pustakale, khususnya apitnya katangkatnya api homework sampai kasih dia ter, ikannya kohomad api spasal wedewal ter api kohomad api udah keragaan udah wenne kene aramunin tamu katangkatnya pasti tamu pustakale dakwa di diunune. Ugolangi sangkal pedano ugolangi poin dua puta lagi pasal beda kartu tuwalta pustakale hondatama daka karaganda kirilala pustakale obasielu madena tiena sampatri umparim proyena ragana ugat nenawat di bagima watina kian purawasiang mena bihi wenda labewa kelamam pratana karmi mena talat. Ilangga ena si nawa aurudat deda sisi deka aurudat ita amat saarteka vasana amanta weva kela prarthana karami mama nihanda wenama bhumatma stuti hammotama jaya weva oh stuti obathumiyata behewinma ape punchi duwala puttala man hitani illim karala tibuna apen nattal geethayak kiyanna avasthawa denna kiyala me lassana nattal karul prasange kaura di duwe idiri patra inna na me avasthawa api laba denna kemathi me prasange avasan karannata matte ape shalini shalini duwe innawada Shoot them.
Ada api mei punci natal prasangge awasan karamu. Mame Bonavista Shaka pustakale pustakale adi pettumiyata aradhana karanawa istuti kathawa arambha karanna. Apa yang mengenai pustakala di petumia waruni gangga berdarah cuma hati yang nyoju petan pustakala di petumia cinta ini firman mahnya sahadi dan dari semua film mahatta sah sahodar shaka pustakala di petumia ini sandha Carol Kanda yang sandha sahabagi unye mage Bonavista shaka pustakale patak daru antamai yala Saint Joseph Pali Carol Kanda ini daruan tamai mesan dah sapa agunya, esialu dina atam istuti karami, beda satahana sandha sahaba agi, wimeta e daruan mayomu karapu, ya lage demakian, esialu dina atam me awastha wedi istuti karenawa, eva game me sandha sahaba agi umi api karol prasangge sandha ehun kantun esialu um dina atam istuti wantamenawa. Tuti,